Afio mai le paia maualuga o so matou paolo, so matou taupega afa, so matou ala i Malo. Paia maualuga aua le afifio o aiga, foi le Faletolu, Faifale. Ia faapea foi le paia o le aiga Satuala, o le aiga Falagilagi, aiga le Matua ma le mamalu o le Falefitu. Ia, malo le sopo vasa, malo le malaga manuia. Tatou taufaifa malo. Malo le folau. Taeao fou. Makalo. O tapa fua lau suafa e le se kuli vavale. Te vaega a le afifio mai o kapaau ma aiga. Te faatea muamua atu lava le laulaau lea. O le valevale alofa o tiga lea o le tatou aiga. Ona o matou taumafai lea i se tulaga e faaauau ai sa matou tala laitiiti. Ia ona o matou toe solomuli lea matou toe o i Apia. Ma le agaga faaaloalo. Ia la tea atu le laulaau lea mai le. Malulu atu o taumafai lava ai ona o se tulaga e mafai ai ona o matou sa valivali mai. A foi sa outou silasila i le tau. Ia, Ia, malie Fanoa. Matou te asuasu vai malu i puega. Momoli atu le ia le lalaga lea. Faafetai. Faiteu lea Kamaiki. Momoli atu le maofa. Molimoli atu le teutusi lea. Faamalulu atu, ou te le taua lava le teutusi leaga e le lava. Na ua momoli atu, ia faitau ane pe fia, ia tau lava ina faitau ane ai. Ia, fai se fao, se sao o le tatou, ia, lenei itu o le tatou aiga. Faamoemoe o le tatou tiga. Kalogo se 2 minute faamolemole, toe faamoemoe atu. Ia. Ia, aua le. Faafetai. Pea lau tautaga, pulu. E le malie lau kia. Ia, e kai aku i faapenei tele ina tala ai ofo toeaiina. Ae leaga e le i taā sau pea o la e taofi e le faamasinoga le pea. Ia. Ia, sau se taimi, ia, o le a tatou faaaoga. Fai mai e ao ina tafao faasau le tuiaga le vasa loloa. E auaga tapui lea o taualu. Aisea? Leaga e faigata le taotoga i asa. Tau aiga o ukaia le pola pei o le tala e fai i le tau kufaeogo. Ma se o aliu a le kiuga i le tomasaga na liliu ai le magao. Na tali ola i le finagalo o le Malietoa. Matou te faatulou lava i le tautala. Matou te faatulou lava i sa matou tu. Matou faatulou lenei taeao. O a sa ma faigata. Lele a ua ifo i ou fanua, ifo i ou malae. A ou faamalulu atu aua le gau o le sa. Auā paia, auā maota o Kapaau, aemaise foi o ou aiga. E tatau lava ona ou faatulou i le taeao lenei. Tatau ona ou faatulou a Kalalupelele, maota e afifio ai le tofa o outou aiga. E auā ona ou pai e faatulou, auā utu malama le mele o Malae, e afio ai le Tamasa Satuala. Ae a fale tauā o Maota, e afifio ai alo o le Vaafusuaga. Ae tainane Lokolago, o le Maota e susu ai Sua. Ia o Falaou, o le Maota auā Vaiauga. Talofa e ia Vaimoaga, talofa e ia Moagaloa. Lele a ua matagia le laoa e alalatai ai lou matua fetalai. E o matou faatulou, a matou faatulou e afua mai lou moaga seia paia le faatuatuai o lou vaopuagea. E aua ona o matou faatulou. Ona faapea lea o lenei taeao mulitalo, na e tapuai au tapaau ma aiga, tainane o le tapuaiga malu aua Salemuliaga. O lenei taeao e le faigofie, le taitai faigofie. Amuia a magu o le vao, amuia a magu felelei. Ae talofa, talofa i le sa e tua i ai. Talofa, talofa i lau lupe sa faalele, auā le Malo o Samoa ma le Matagaluega o Aoga ma Aganuu. Lele a ua mavae e le maliu ma le oti la tatou feagaiga. Ua talo, pau lava lea o le faamanatu, leai lava so tatou loto e faia. Na ua silafia aua e te tausi tatou upu, tatou te o i tua, tatou te o i luma, tatou te o i autafa, matou te faamalulu atu. Na o le Atua e i ai la faamafaufagaga, leaga o ia e ou le pule. O ia na ia aumaia, o ia foi ua toe aveese. Faamanu e fai mai Paulo, fai mai ia Iopu, faamanu le suafa o le Alii, ae fai mai le tala a Pulu, ia faamafagafagaina pea oe ma le itu o le kāiga. Ina ia i kelekele tala, ae siligia e le tatou aiga, o ai lea leoleoa i le malae. Lea ua afifio mai aiga ia, lea ua afio mai ai Ago, lea ua afio mai Lopepe, lea e tainane Toleafoa ma le Tauso, lea lava ua oo ai le Tua ma le Falefitu, a o le fetalaiga o Akauauvea ma le Fale a Fasitoo. A lea foi ua faamaloloo mai le Faletolu, o le matua o le Faletolu, tausi aiga Satuala, aiga Mavaega, aiga Taulagi, o le alo o le Vaafusuaga, o le alo o le Tagaloa a Tuiaana Tamalelagi, tausi uma, ia Kamaleaitu ma le Maugafa, o paia na, le ua ifo i lou malae i le taeao lenei, talo. Ia, ona faapea lea o sa matou faamatalaga, ina ne i tele naua le pisapisaoa ae leai ni mea e fai ai. O le valevale alofa lava o Aiogo ma Apulu, leaga o Gamulauulu ma Tupu i Vao, o le fanau a Aiogo lea ma Apulu. Ia ua matou oo mai o le taeao lenei, leaga e tuta loa lou vae matua, e logo lava le tino atoa. Ia o aso foi nei e silisili lava aiga, o fea sau aiga, a o fea sa e tautua ai, a o fea sa e utuvai ai. Ona faapea lea o la matou faamatalaga, lea o le a se i taumafai atu lava Aiogo ma Apulu ma lenei itu o le tatou aiga. Ia, Apulu, Uikalo, o le gakugaku ma le gafigafi, na e te tausi, e faapelepele foi auā aiga ia. Ia, ua tatala le ie lea i lenei taeao, matou te faamalulu atu. E mataga e le aulelei le vaai a le lalolagi. Ae na ona tapena a Aiogo, fai ai le tofa a le tatou aiga. O le tofa lea le itu o le aiga. Talo mai lena itu. atu o le aiga pea na fai atu ua aapa ai ona o le itu kamatau o le au. Ua aapa le agavale o le mea a tasi. Ia ua le maua se mea i le taumafai mai. O aso faapenei e matua le tuu aua le aufaigaluega paia a le Atua aemaise tama totofi a le Atua. O le ia lea, o le tofa lea le susuga i le faafeagaiga ia Lafaele Kopa. Tatou te faamalulu lava i tatou aiga. E momoli atu i le 300 tala. Kalo, o alo ma whangangu mai ke kausi, o pele ngā ai ongo ia maapulu. O le kai au le ngai, kau ai ngā whai ma mori mau o kapa au mainga. Ai mai se o le ngai ku o le kāinga. O ngamu lau ulu ma kupu i vau, ua mai kua le la whangau. E ua ko kele foi ka maiki. A o le kai au le ngai, se i mori mau lau ainga. Le ua oo mai ai ongo se i aumai le ia lana whangau. Avatu ai i kakia i ngā i o kafakafa ua le aso lenei. O le whaamatua lea. O le whangau a ngamu lau ulu. Ma kupu i vau. E ko alima le whangau a ngamu lau ulu ma kupu i vau. A lea lava sa apaapa ai ongo ua leva na keu lalo longa moenga. Le ia lea. Ia, o le a momoli atu o le lakou mea sulu lea. Faafetai. Ngā ua mapu aku le ngai ku o le tākou whaamoemoe le ngai kai au. Aua ngi e whai kau o mako o maingi ma sei ai kuungi le lei. Maua le mea ua maua e apulu ma ai ongo. E awanga lima ai le kai au e maise o lau tofa. Whaukakanga ua aso o tākou ki ngā. E momoli aku le selengi le 3000 kālā. Ngā wala ku le isi afe. Ia ngā wala ku ma le isi. Ngā ka momoe e kua whapenga, au le mea e kasi. A, o whauma loa se mako kala, o kalo. Mako ke whakulou o aso ngei kele na sui e lau suafa stalo. Ia, o le vaega ka ua lea o le ka whengainga. O lou lafo lea ua kapenga e ongo. Ua leai lava se koga ua kufai aumai, leaga e te le magaomia i le taimi lenei. Ia ia le mea e te magaomia. Amuia oe le lopo ua e fiafia ua alu le loo matua. Ia, o lau faagigifo lea i le afiafi. Avatu o lau lafo e 500 kālā. Ia, aumai o se matou tala. Lea e ua'i mai ke aku a le lomatua. Ae se fai le kala o le fai kau isi mea ia le lomatua. Leaga ngae matau atu o ngae alaala mai ou kapaau aemaise o tulafale tausi aua le aso o le tatou tiga. Ia, lea ua molimoli atu. 300 kālā lea aua lafo o lou aiga. Ma le tapuaiga lena Salemuliaga. Ia, ou te le faaaogakafia le kakaeao. Pau lava lau tatalo i le Alii, ia i pea le agaga o le Atua e faamafagifaga le tatou aiga. Ia i ai lona agaga filemu e tau ave le taumafataga aua le toe oo mai o le tatou tiga i ona toe aso. Ia tatou tau fai ave lea e fai ma viiga o le Atua. Matou tatalo, a maua lona nofoaga i le nuu o tatou tausinio uma i ai, o le mea pito sili lena o faafetai i luma o le Alii o lo o silasila mai. A o lenei taeao, ia ua manuia tele a matou upu. A foi la matou tautalaga i lenei taeao, ia i le agaga ma le faaaloalo. Faafetai. Ua faamalo. lau fetalai, lau fetalaiga le alii o le Alapulu. E ua fisaga malu lou fofoga i lenei taeao. A, e leitioa a malamagia le moli e mokasi a magea faiga. Lea na malamagia ai le ala o Kamaukou uka ma Kokai i le la tuega malo. O lau faautautaga i le taeao lenei, o lau faautautaga e sue malo Apulu. O lau faautautaga e tua i ai le paiga o aia ia, paia o aiga ia. O lau faautautaga foi e tua i ai le tofa afetu pupula o le aiga Faaligilagi, le aiga Satuala, na e afio mai ai Ogo. Ona faapea lea o sa matou tala, e le toe tumaoa sa matou talanoa. E leai se vaipagoa e le i oo i ai lau gagana faalualu nei taeao. Ona matou manatu lea, ia laga le nofo ae taupuni tamoe le tatou taimi. Apulu, ia o le upu a le tatou atunuu, fai foi o le faiva o pule o le faiva o faaaloalo. Talofa e, ia ea se tautua a le matua o sa Fotu-Lafai i le itu o le tatou aiga, ia aua le tautuaina o le afioga i le aiga Satuala, le afioga ia Ailogo, faapea foi le susuga i le faifeau. Talofa e, lea ua sii faaaloalo le maualuga o lau faaaloalo i le taeao nei, lele ua magugu faavae o vaovai. Lea lea, Pulu, faafetai tele. Lea ua silasila atu sao nei le afioga ia Vui ma Vui, e usoalii faapea foi Sua, alo o Vaafusuaga, le gafatasi ma lenei itu, ia aemaise le fetalaiga ia Mutalo, ia i lau faaaloalo maualuga i lenei taeao. Faapea lea o sa matou tala, ia alo maia la matou taumafai atu. Ia, o le faaaloalo lea i lau faiteu, e le faatamalii. Faafetai. Tatou vaai nei i laau ia sa tau ai le sei o Maria i aso ia i le taimi tuumalo ai le alii Faaola. O le amoamo sa le ufou atu. Afai o le mea lea e leai na popoe i aso faapenei. Ia. Na ua ke atu le amoamo sa, lea ua taumafai atu le sua kalasua, ia o le usa pisupo. Ia, ae ufi kai atu $100 lea. Kai ngā ua koe faasolo mai mea ngā avatu. O le faaoso o lau faiteu, 10 pusaapa, ma le 5 pisupo, ma le 3 tuna apaia. Ia, Apu, na ua ke atu le patuanu. Vaega muamua lena ua ke atu. O le vaega lona lua, o le la taumafai atu le faaaloaloga aua le paia o le tatou aiga, le afio mai o Aiogo lena. Faatamalii ai. Hai. E ua fou atu le amoamo sa. Ia o lau sua ka sua pulu ma ngai ko tatou ai. Ia, ai lai loa. Pulu makau, mamu palai. Leo ke atu. Ia o longa ufukai lea ua momoli atu i le $100. Faafetai lau faaaloalo. Ulu, o le tofa lea o lo tatou aiga. Tai. Ae fetalai o le gakugaku ma le gafigafi. Ia, ae gafigafi ma le gakugaku lea ua taumafai atu. Toga na taoto i nei vaovai e tofa ai le tatou aiga. Ia, o lau faautautaga i saili malo, tausi tapaau, o le tofa nei a le afioga ia Aiogo. I Afio le aiga Sa Tuala. Le paia aiga. Ia e molimoli atu 200 tala. Apulu. Ia. Ia. E faapea le faiga o ta mea. Ia, e le afaina atu pai. Se fai ma koma. Ia, lei ua alofa atu o la foi e. Ua talo ngai lava le fualaau atu le taeao. Ia. Ia o faapea lea. Le afaina. O le fetalaiga ia Apulu. Ia, e le toe tusi esea ma tusi o le ekalesia lenei. Ia. Ua faamauina o ia o se faifeau laisene faamoemoeina le Matagaluega. Faafetai. Matou te le tuua foi i lalo. O Faleasiu, ia, o i ina le punavai o le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua. O le uiga o lau faamatalaga pe a maua mai au upu. Ia, maua, manino lelei. E tele Ekalesia. Taimi nei, ia o Apulu la ua tuu i ai le galuega faapea foi le faletua ia Iono. Mea lea, ia alo maia, o le tofa lenei i le susuga i le Pau lava faifeau. Faamanatu nei i Namulauulu, Namulauulu na e tuu i ai le isi afa o le galuega. O le tau fai pe maua sona nuu. Ioe. Ae ua ke popole o le tatou tatalo fai faatasi lena i le Atua. I le 200 tala. Faafetai. Ia, leaga e faigata o na e tapuai mai le falefitu. Ia. Ioe. Se le tioa foi a lele malie lau tia leaga e faigata le tapuaiga e le sili le taʻi nai lo le tapuai. Ia, o le lafo lea o le fetalaiga le falefitu. Ia, faafetai. Momoli atu le 100 tala. Paʻi. Ia Pulu, faaosai mai lava se i taumafai atu. Ia, Alofa atu e le i faia e le i taimakali aua lenei taeao. Talitali mai aiga. Ia, o faapea lea. Ia, o lou lafo lea. Faafetai. Ia, momoli atu le 200 tala. Ia, Pulu, o lou faaoso lea e te malaga ma oe i Upolu. Ia, la tele lava. 50 pusa apa, 30 pisupo ma le 10 apa tuna. Ia. 20 tuna. Ia, taumafai mai. Paʻi, ou te omai nei e faaletonu le vaa lea na matou omai ai. Aua e ke popole. Loiga a matou toe foi ma le uta lea, o lona uiga ua goto le vaa. Aua e ke popole, lea ua uma faafesootai atu le vaa e faagaogao ma fai faalelei le tatou vaa aua le malaga atu a le afioga i le Tofia Iogo. Faapea foi le paia o lena itu. Malo faafetai Apulu, faalogologo ma le totoa i lenei taeao. Ia lea ua e taua le alu faalua le tofa Gofaluma ia Mutalo. Ia alofa maia. Faamalulu atu. Saili ifo i lau staff pe le maua se kula o le lupe a le toeaina. Ioe. A e te silasila mai e le i taitai lava le nofo a luma. Faafetai o lea e matau ai le iga o Fuimaono. La e tele ia Fuimaono le vaega lea. Ia. Ia, ma le tou pasese le Upolu, Apulu e 1500 tala. Faafetai. Ia, Lulu, o matou upu ua uma. Ia. Alofagia le Atua e maua pea lau lauga, aua ne i nofo i le ili mamake le faautaga. Faafetai. Ia maua le tofa i Ono faapea foi le lauga a le Falefitu. Ia, manuteleina le toe foi atu i Upolu. Ia, alofagia foi e le Atua lea itu o le tatou aiga, le afifio atu o Sao, Vui ma Vui, faapea foi le usoalii, aemaise alo o Vaafusuaga, Sua, ia aemaise foi le fetalaiga ia Mutalo lea. Ia manuia tele lenei aso. Ia, soifua ma ia manuia. Ia. Tupai, lele lava ua fai lou fofoga ma fofoga taumolemole aua le paia i le ituga o le ta aiga. Se i vaeane le afifio o Kapaau ma Aiga. A foi afifio mai le alo mai Mulitalo. Ae ua tau le lagona lava se leo o le tautala. Aua ia, ia tau. Leaga o le faaaloalo lea. Ia tau faagatela le tautaga. Faapena aso nei. Pau lava le tala e foi faamanatu tuai matou te le i o mai e asu ni vai. Na matou o mai, afio mai ai ono lea, o matou savalivali mai le falefitu lea, matou mai mai se vai leaga ua matou lagona. Ia o le faanoanoa a o le loimata ua maligi, e faapena aso faapenei. Ia e tu ai i luga le Isaraelu susua le faamalama, ma agai mai i mea nei faapenei. Peitai ane lea ua alualu lenei taeao lea ua e toe faaaloalo mai. Ia, ua lagona ai lava le agaga faafetai. Leai lava se isi mea, lea ua oo mai lau faaaloalo. E ona faapea lava o sa matou faamatalaga pei ona fai atu lau tala i lea ua pau le susuga ia Iogo i le faamoemoe o le tatou aiga i lenei taeao. Talia uma lava le tele o mea, tele o mea ia na ave. Ae na ona faafoi atu lava o le mea lea e le i oo i le aso o le tatou tina e fesoasoani avagalima ai le tofa, a o le utaga aua lo tatou itumalo. Toe foi atu le manupapalagi. Foi atu uma ia apa ia ia tuna ia. E avagalima ai le aso o le tatou tina, o le agai mai lo tatou nuu, o le tatou ekalesia, ae gaise o le itumalo, leaga o nai e tapuai o tapaau aemaise o sa le muliaga. Ia, avatu le 20 pusa apa, faamolemole, toe foi atu ma le 20 pusa apa lea. O le alofa ia, o le mea e fai tupai, pai, o le alofa moni. O le alofa moni lea e fai le tatou tala, matou te le i omai e se vai, na matou omai e fesoasoani se i tauamo o la tatou avega, ua mamafa tu. Ia, taoto lea ma le povi lea. A ka e faamoi au saunoaga i le taeao nei mau fetalai, lau vagaga faaaloalo i le taeao. Afai sa lelei le tautua a le matua o Safotulafai, e asu se ipuvai ia Aiono la ma le susuga i le faifeau. Faapea atu, Ulu, lea la matou talia le manupapalagi ua toe foi mai. O le palapala malo lea, a e le talia nei, ou fai atu e Agamulaulu, nofo loa e le toe foi atu. Ia, matou o lea ma ave le matou tege. Lea, lea ua foi mai le manupapalagi, o le afe tālā le sui ai le manupapalagi. Ia, malie mai Aiono, malie mai Aiono, o le tama lea, o le tama lea na aumai faapitoa e le Atua ia au e fai fale, fai atu e fai au feau, tulou Tugamulaulu. Faafetai. Ia, malie mai le tofa lau afioga. Talia mai le faaaloalo a Bukalo faapea foi ia Vui ma Vui, ia ma lenei aiga. Ia, ka matou talia le manupapalagi, o le faaaloalo lea. Ia, faaaloalo lea. Koko la koe. Faafetai. Ia. Uia le taeao. Atu i oe, feiloai ia Iono. Malo lava. Ia, Ia. Pai. Ia, Pulu. Tau o atu le mea o le se i tau faitau le logo le liu ma lo matua. O lau lafo le fai foi lau lauga. Faafetai. Fai lava Iono. Malo lava. Ia, ma le taumafataga. Ia, Paulo Iosa lau mai. Ia. E lele malie lau kia. Oi, ia. Ia lea lau toe, ia, tapuai maia. I toe kope atu i le mea lea, ou te oga uma loa lea, ou laku loa e ilo o sualaau laku nei taeao.